Hola a todos, ¿qué tal? Esta semana, bueno, estaba aquí haciendo cosas en casa y he dicho, voy a grabar un vídeo súper rápido, no puede ser más fácil de hacer, así que nada, y como veis estoy nuevamente en la cocina y os traigo otro vídeo de recetas, pero en este caso algo diferente, es un postre. Para todos aquellos que no me conozcan, hay dos cositas que no sabéis de mí, y es que a mí me encanta cocinar, pero sobre todo lo que más me gusta hacer son postres. Y además soy portuguesa, pero me he criado toda la vida en España. Entonces, ¿por qué os digo esto? Uno, porque voy a hacer un postre, y dos, porque ese postre es portugués. Que la traducción sería así, como al español sería como literalmente baba de camello, pero se puede traducir también como mousse de dulce de leche. Está riquísimo, es fácil, solo lleva 2 ingredientes. Lo único es que abstenerse diabéticos, gente que esté a dieta o gente que no le guste el dulce, porque sí que es verdad que es una receta muy dulce. Así que nada, es muy sencillita, va a ser un vídeo súper rápido explicándolo cómo se hace, y espero que os guste, así que quedaros a verlo. ¡Chao! ¡Dentro vídeo! Como os he dicho, es una receta súper fácil, apenas lleva 2 ingredientes. Uno de los ingredientes son huevos y el otro es una lata de leche condensada. En países como en Latinoamérica, también en España, venden latas de lo que es dulce de leche. Aquí en Inglaterra yo no las he encontrado, entonces si tenéis la suerte de encontrarla, comprárosla y lo hacéis empezando con dulce de leche o leche condensada cocido, creo que se llama también, con los huevos, porque os vais a evitar el primer paso de la receta, que es el más largo. Así que nada, vamos a ello. Para esta receta lo que vamos a usar va a ser una olla a presión, ¿vale? Para hacer la primera parte que os comento, que es la parte de cocer la leche condensada. Entonces, si encontráis ya leche condensada o dulce de leche hecho, os evitéis esa parte. Ponemos la lata aquí y lo llenamos, ¿vale? El agua que cubra la lata. Como veis, he puesto aquí ya cubriendo la lata. Y nada, cerramos. Pitorro de seguridad. Y empezamos a cerrar. Y lo vamos a dejar aproximadamente 1 hora en el fuego, ¿vale? En caso de que no tengáis olla, lo dejáis como unas 2-3 horas y estará también hecho. Y voy a utilizar 2 bols, ¿vale? Y una máquina de montar las claras. Acaba de terminar, así que nada, lo que vamos a hacer ahora es simplemente apagar el fuego y dejamos que se salga el vapor y esperamos a que se enfríe también para poder abrir la lata. Bueno, pues ya tenemos la lata fría y os aviso también, si escucháis ruidos, está mi peque con el papi jugando y nada, vamos a abrir simplemente la lata. Leche condensada cocida y tiene este aspecto, ¿vale? Os digo, os podéis ahorrar este paso mucho más fácil si conseguís comprar en la región donde viváis dulce de leche. Vamos a ponerlo todo en un bol. Vale. Lo dejamos en un lateral y ahora vamos a ir partiendo los huevos y vamos a separar la yema de la clara. Entonces, y mezclamos la yema con la parte de la leche condensada, y la clara la ponemos aquí en otro recipiente, que ahora veréis lo que vamos a hacer con ella. Aquí tenemos pues todas las claras, ¿vale? Y aquí tenemos
como podéis ver, las 5 yemas. Y ahora lo que vamos a hacer va a ser batir esta primero y luego os enseño qué vamos a hacer y cómo finalizamos exactamente el plato. Ahora lo que vamos a hacer va a ser lavar las varillas porque no vamos a mezclar eso en las claras, ¿vale? Y es importante. Y ahora un truquito para que las claras se monten bien, ¿vale? Es echarle una pizquita de sal. Simplemente para que monten mejor. Lo he hecho menos de 2 minutos y la mejor manera que tenéis de saber si están o no están montadas, tanto para las claras como una nata por ejemplo, es esto. Darle la vuelta y ¿veis? Están totalmente montadas. Así, tal cual. No se caen, nada. Perfectas. Empezaremos poniendo un poquito de claras en la mezcla que hemos hecho del dulce de leche. Ahora queremos hacer movimientos envolventes para no romper lo duras que están las claras. Poco a poco. Os dejo varias maneras de presentarlo, como os decía. Esta es en la tarrina, esta es en la tacita de té, esta en una taza normal de postre y luego obviamente tenéis la opción de ponerlo pues en un bol normal. Porque ahora obviamente todos estos van a la nevera. Yo lo dejaría como 1 horita, 2 horitas para que se enfriara, simplemente porque está mucho más rico frío. Bueno, pues hasta aquí el vídeo de hoy. Como habéis visto es súper fácil y nada, unos 2 ingredientes, nada más, y simplemente luego la presentación que uno le quiera dar. Si os ha gustado este vídeo, darle deditos arriba. También, por favor, sé que muchos lo hacéis, pero dejadmelo en comentarios qué tipo de vídeos queréis ver en las redes sociales, por mensaje privado, si no os atrevéis a dejarlo en comentarios. ¿Qué tipo de vídeos queréis ver? ¿Qué tipo de recetas? Si en este caso os gustan los vídeos de recetas o repostería, queréis que haga, estaré encantada de hacerlo. Si es algo que no lo he hecho, encantada de probarlo con vosotros. Y nada, espero veros en el próximo vídeo y que tengáis un súper final de martes y una semana estupenda. Un besazo. Chao.